Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv juangc jienv nduov wuov mangc wuov taux Ging-Sou, hoqc borqv jienv mingh taux Matv^taai Sou oc. Ih hnoi mbuo yiem jienv da'9 zaang 14 yiemc mingh lorz 17 yiemc, gorngv taux mienh naaic taux zei maiv nyanc haaix nyungc nyei leiz. Naaic Yesu, weic duqv Ziouv Yesu duqv nduov wuov zorc dauh butv baeng-mbai nyei mienh, dongh wuov ninh nyei doic gaeng jienv ninh daaih lorz, daaih lorz Ziouv Yesu, liuz duqv nduov wuov caeqv biangh-ngorh, bungx baeng-mbai njiec bun Ziouv Yesu, nduov wuov zorc bun ninh aengx haih jiez sin daaih yangh dorh jienv ninh jiuc nzuonx, benx mbuoqc horngh haic nyei jauv. Daaih taux jiex liuz naaic, daaih taux mv kang Ging-Sou, dongh ih hnoi mbuo oix juangc jienv mangc naaiv, se nduov wuov mienh naaic taux Ziouv Yesu taux zei nyei leiz. Mbuo mangc gaax, ih hnoi mbuo oix hoqc taux zei nyei jauv. Zei se haaix nyungc? Zei se maiv nyanc hnaangx oc, maiv nyanc nduov wuov yietc gorx mbuo nyanc weic nduov wuov uix mbuo yungz mbuo wuov. Janx nyanc njuov, mbuo mienh naaiv se nyanc hnaangx, benx mbuo nyei hnaangx-donx haic wuov. Mbuo nyunc maiv nyanc naaic. Zei, mbuo heuc zei. Zei se longc yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, aengx caux mv sienx nyei mienh yaac maaih qangx longc. Fih hnangv nyei, se nduov wuov yiem ninh mbuo nyei sienx fim nyei jauv caux haaix nyungc jauv. Maaih deix yaac longc yiem gan muangh nyei jauv. Beiv hnangv wuov Gandhi, nduov wuov oix duqv India deic-bung ganh, gunv ganh, bun nduov wuov mv zuqc bun Ang-gitv deic-bung gunv ninh mbuo. Naaiv Gandhi dorh jienv baeqc fingx zei, ninh ganh yietc zei mv nyanc haaix nyungc. Taux kaav deix daic mi'aqv, liuz aeqv, cingx daaih nduov wuov baeqc fingx aengx tengx jienv ninh dengv qaqv daaih aqv, cingx daaih Ang-gitv deic-bung cingx daaih bun bungx nqoi nduov wuov India deic-bung. Naaiv se benx gan muangh nyei jauv. Mv baac mv hiuv duqv zaangc mienv nyei ziangh hoc maaih zei haaix nyungc jauv nyei fai, mv duqv naaic taux mingh gox baan. Mv baac bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo longc zei nyei jauv yiem nduov wuov mbuo maaih jauv jienv daaih, qiemx zuqc Tin-Hungh lengc jeiv nyei longc ziangh hoc daaih daux gaux caux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz aeqv, laengz maiv bun nyanc hopv nyei jauv daaih longc jienv, laanh zuqc mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Hnangv naaic, mbuo mv dorh nyanc hopv nyei jauv daaih nduov wuov longc jienv laanh zuqc mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Weic zuqc mbuo oix caux Tin-Hungh jiu tong, tov Tin-Hungh tengx longc jienv haic nyei sic, daaih siev jienv maiv nyanc haaix nyungc. Naaiv mbuo heuc zei jienv daux gaux. Naaiv nor ih hnoi mbuo hoqc taux zei nyei jauv, se porv deix naaiv bun mbuo mienh muoz ndaangc. Mv baac mbuo mangc gaax, nduov wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Wuov zanc tengx mienh jiex wuom nyei leiz, wuov dauh Yo^han nyei sai-gorx daaih naaic Yesu, Yie mbuo caux Faa^li^si Mienh zei maiv nyanc haaix nyungc. Meih nyei sai-gorx mbuo weic haaix diuc maiv zei? Weic zuqc buatc Ziouv Yesu nyei sai-gorx maiv zei, Yo^han nyei sai-gorx ziouc daaih naaic Yesu, naaic gaax, Zoux haaix nyungc yie mbuo zei, mv baac meih mbuo caux meih nyei sai-gorx naaic zoux haaix nyungc mv zei? Mbuo buatc Yesu dau yiem 15 yiemc gorngv, Yesu dau, Siang-laangh corc yiem jienv cing-jaa yinh nyei ziangh hoc, kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Zungv maiv haih. Mv baac hnoi-nyieqc oix taux, siang-laangh zuqc dorh mingh mi'aqv. Taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. Maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-lui. Siang-ndie haih soqv bun mbiev nyei dorngx jaa huv hlo. Yaac maiv maaih haaix dauh zorqv siang-a'ngunc diuv dapv loz-ndopv-mbuoqc. Dapv nor, diuv nyei qiex zungx, mbuoqc ziouc mbaaix aqv. Mbuoqc huv nzengc, diuv yaac cuotv nzengc mi'aqv. Siang-diuv oix zuqc dapv siang-ndopv-mbuoqc. Hnangv naaic, liemh diuv liemh mbuoqc cingx daaih maiv haih waaic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Zorc Diex Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo oix doqc mv yiemc Ging-Sou, oix hoqc hiuv taux hnangv nor daaih longc yie mbuo nyei maengc bieqc hnyouv taux hnangv nor yie mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong, dongh wuov Tin-Hungh nyunc duqv nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo hnangv daux gaux dorh ziex Ziouv, tov Singx Lingh yienc yie mbuo oc. Juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv mbuo gorngv nor, wuov naaiv se Yesu oix zuqc gorngv deix jauv se maaih mienh daaih naaic ninh, Yo^han nyei sai-gorx daaih naaic. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh caux Faa^li^si naaic maaih zei nyei jauv camv nyei. Liuz aeqv, ei jienv loz-ngaengc buv njaaux ninh mbuo, ei jienv ninh mbuo nyei zoux guenx leiz-fingx nyei jauv, maaih zei nyei jauv. Naaiv wuov buatc Yesu nyei sai-gorx naaic maiv zei, se daaih cuotv deix waac naaic daaih. Mbuo daaih mangc gaax, yiem loz-ngaengc buv nyei zei naaic aeqv, weic haaix diuc maaih zei nyei jauv? Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv Ziouv, wuov Lewi Sou 23 zaang 26 taux 29 yiemc gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose, 7 hlaax saeng-10 se fiqv zuiz hnoi. Janx waac gorngv Atonement Day. Oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, zei maiv nyanc haaix nyungc, yaac dorh longc douz buov ziec fongc horc nyei ga'naaiv, fongc horc bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong, weic zuqc benx fiqv zuiz hnoi. Se yiem Ziouv, se yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien, tengx meih mbuo fiqv zuiz nyei hnoi. Yiem wuov norm hnoi haaix dauh maiv zei ziouc nyanc ga'naaiv nor, oix zuqc yiem ninh nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc. Liepc benx leiz bun taux I^saa^laa^en Mienh. Longc naaiv wuov 7 hlaax saeng-10, 7 hlaax saeng-10 benx zei nyei hnoi. Norm hnoi naaiv heuc fiqv zuiz nyei hnoi, the Day of Atonement. Se jangx taux wuov mbuo I^saa^laa^en Mienh maaih zuiz, oix zuqc dorh wuov daix ba'gi yungh daaih, wuov bun ba'gi yungh tengx mbuo ndaam dorng mbuo zoux nyei zuiz. Liuz wuov norm hnoi naaic mbuo yaac zuqc jiu tong caux Tin-Hungh daux gaux nyiemc zuiz, maiv dorh nyanc hopv nyei jauv daaih longc jienv, bun mbuo duqv za'gengh jangx taux mbuo maiv horpc nyei jauv, mv puix Tin-Hungh nyei jauv. Dorh norm hnoi daaih taux gorngv wuov mangc gaax ba'gi yungh mv maaih dorngc, mv maaih haaix nyungc, aeqv, laaix yie ndorm muonz zoux nyei sic, ih hnoi yie oix qiemx zuqc yie ndutv nyei zuiz-nipc, yie zuqc daix dauh ba'gi yungh ndaam yie nyei zuiz, daic weic yie. Hnangv naaic se wuov maaih hnyouv mun nyei jauv, maaih zieqv duqv zuiz nyei jauv, aengx maaih taux nyiemc zuiz nyei jauv, za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei nyiemc bun Tin-Hungh. Mv dorh nyanc hopv nyei jauv daaih longc jienv, zei jienv, mv nyanc ga'naaiv, weic zieqv taux Tin-Hungh, zieqv taux mbuo nyei zuiz ndongc haaix hoic mbuo, liuz zieqv taux gorngv Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo, daaih wuov tengx mbuo teix mbuo nyei zuiz-nipc. Mv zeiz baeqc baeqc hnangv ba'gi yungh, dongh wuov mv dorngc haaix nyungc wuov oix zuqc daic laaix yie hnangv nor. Naaiv se benx wuov loz-ngaengc buv Tin-Hungh paaiv njiec bun Mose, bun I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zoux. Se gorngv haaix dauh mv zoux nor, mv funx benx I^saa^laa^en Mienh, Bouc gorngv dauh mienh naaiv yie mbuo pai guangc, mv longc benx yie mbuo nyei I^saa^laa^en Mienh mv fingx, benx jienv nyei leiz. Weic Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc zaah ganh, oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc mv puix Tin-Hungh, maiv dungx zoux. Dongh oix zaah ganh naaic oix zuqc nduov wuov, za'gengh jiu tong caux Tin-Hungh, yiem maaih hnyouv jiu tong caux Tin-Hungh. Baac yie sienx gorngv nduov wuov I^saa^laa^en Mienh zoux gorn naaic aqv, benx tong leiz hnangv aqv, benx routine hnangv. Hnyangx-hnyangx taux cietv hlaax saeng-ziepc oix zoux, cietv hlaax saeng-ziepc zoux, zei maiv nyanc haaix nyungc. Zoux gorn za'naaic nduov wuov hnyouv gu'nyuoz maaih mv maaih, jangx taux zuiz mv jangx taux zuiz, mv baac mienh camv zoux yie caux jienv zoux. Benx za'naaic benx nduov wuov zoux tong leiz hnangv, mv maaih hnyouv. Benx norm routine hnangv. Hnangv nor, naaiv se haih maaih hnangv naaic. Mbuo zoux nyungc hnoi-hnoi zoux, hnoi-hnoi zoux, hnoi-hnoi zoux nor, mbuo haiz maiv mueiz mi'aqv. Liuz haiz mv haih tengx, mv tengx hnyouv mbuo mi'aqv. Hnangv nor, jiex daaih mbuo mangc gaax, aengx maaih camv norm dorngx gorngv taux zei nyei jauv. Mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh Diex zei maiv nyanc haaix nyungc oc, se weic zuqc maaih baengc, maaih mun nyei jauv, maaih baengc nyei jauv, maaih ninh gu'nguaaz butv baengc, ninh zei tov Tin-Hungh korv-lienh zorc. Ninh yaac zieqv duqv ninh dorngc, ninh zei daux gaux tov Tin-Hungh. Hnangv naaic maaih zei nyei jauv se weic zuqc kaux Tin-Hungh. Da'yietv Saa^mu^en se gorngv taux Saa^un Hungh. Saa^un Hungh, ninh zoux hungh gunv I^saa^laa^en Deic-Bung, mv baac weic ninh zitc zuiz Tin-Hungh, ceng-hlo, mv muangx waac, ceng-hlo, daaih aqv, Tin-Hungh tutv ninh njiec. Maaih hnyouv orqv, maaih hnyouv nduov wuov mueic jieqv, daaih Tin-Hungh tutv ninh njiec, bun ninh zuqc daic, mborqv jaax suei zuqc daic. Fi^li^saa^die daaih mborqv ninh mbuo suei zuqc daic, liemh ninh caux ninh nyei hmuangv doic zuqc daix daic. I^saa^laa^en Mienh dorh ninh nyei sei mingh biopv nyei ziangh hoc ninh mbuo zei, zei maiv nyanc haaix nyungc, se weic jangx taux gorngv, o, nduov wuov mbuo zuqc mbungh faix fim mbuo nyei maengc. I^saa^laa^en Mienh oix zuqc faix fim mbuo nyei maengc, gengh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Nor mangc gaax hungh diex, ninh mv mbuoqc Tin-Hungh, setv mueiz ninh daic, ninh hmuangv doic daic, oix zuqc mborqv jaax suei. Hnangv naaic ninh mbuo juangc jienv dorh ninh nyei sei mingh biopv nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh hnyouv mun, za'gengh zieqv duqv oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, zei maiv nyanc haaix nyungc. Hnangv nor, jiex daaih domh jien nyei ziangh hoc, mbuo yaac buatc taux maaih mborqv jaax nyei qangx, benx mborqv jaax seix haic nyei qangx. Domh jien dorh jienv ndau wuov ninh baeqc fingx zei maiv nyanc haaix nyungc, weic win-wangv da'weih jienv. Hnangv nor, liuz kaux Tin-Hungh bun mbuo haih duqv hingh jiex. Hnangv ninh mbuo zei, liuz Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Jiex daaih mbuo buatc taux gorngv ndau wuov zei se weic zieqv duqv ganh dorngc aeqv, juangc jienv nyiemc zuiz. Yonaa, mbuo hiuv duqv Yonaa jauv-louc. Tin-Hungh mbuox Yonaa mingh zunh doz bun Ni^naa^we Mienh. Mv baac Yonaa nzorng haic Ni^naa^we Janx, nzorng haic Ni^naa^we Mungv nyei mienh, orqv haic, waaic haic, la'hlopv haic. Yie mv mingh zunh doz bun ninh mbuo. Hitv dangh ninh mbuo zoux doqc yie. Ninh biaux, biaux aqv, Tin-Hungh bun wuov, biaux njiec nzangv, Tin-Hungh bun wuov borngz domh nziaaux daaih. Setv mueiz ninh nyiemc gorngv, ov, laaix ninh cingx daaih buatc buangh deix domh nziaaux. Ninh mbuo dorh ninh zoi njiec ndoqv, mbiauz daaih naqv Yonaa. Naqv Yonaa buo hnoi liuz, mbiauz dorh ninh mingh liev hietv jienv wuov mbienx. Aqv, yiem ninh nyiemc zuiz nyei ziangh hoc mbiauz liev ninh cuotv. Tin-Hungh aengx mbuox ninh gorngv, meih oix zuqc bieqc Ni^naa^we Mungv mingh zunh doz. Meih nyei gong daaih dongh naaic, meih mv haih biaux. Liuz ninh gengh bieqc Ni^naa^we Mungv mingh, benx yietc norm zingh hlo haic. Yangh jauv jiex norm mungv naaic duqv longc buo hnoi. Yonaa zunh baac doz, Ni^naa^we Mienh duqv haiz Yonaa zunh doz, gengh goiv hnyouv nzengc, ngongx ngueiz nyei nyiemv. Liuz aeqv, daux gaux caux Tin-Hungh maaih fingv jiez daaih, zieqv duqv ganh dorngc Tin-Hungh. Liuz maaih juangc jienv zei maiv nyanc haaix nyungc, daux gaux jienv mingh weic ziex dauh ninh mbuo nyei doic, ninh mbuo cien-ceqv, oix bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. Hnangv naaic Ni^naa^we maaih revival, se ndo wuov maaih fingv jiez daaih, aeqv, se weic zuqc Yonaa zunh doz. Hnangv naaic maaih zei nyei jauv se weic zieqv duqv ganh dorngc Tin-Hungh. Ih zanc Tin-Hungh nyei gong-mienh, douc waac mienh daaih zunh doz bun mbuo muangx, mbuo haiz mbuo ganh dorngc, mbuo zuqc goiv hnyouv, gapv zunv daaih daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Naaiv mbuo heuc revival. Naaiv revival mv zeiz gorngv ndo wuov mbuo koi norm wuic daaih heuc mienh camv daaih gapv zunv muangx mbuo hnangv nor aqv. Ndo wuov maaih mienh yaac daaih nyei, maaih mienh yaac mv buatc longc jienv daaih, weic zuqc yiem hnyouv gu'nyuoz maiv hnyouv nyei. Mv baac ninh revival, zien-zien revival naaic Tin-Hungh zoux gong liuz aeqv, bun muangx nyei mienh haih duqv hiuv duqv gorngv yie gengh dorngc Tin-Hungh, yie gengh ndo wuov leih go Tin-Hungh, yie zuqc daux nqaang nzuonx, daux nqaang nzuonx daaih nitv fatv Tin-Hungh, aeqv, cingx daaih ndo wuov haiz Tin-Hungh nyei waac liuz gengh goiv hnyouv hnangv nor. Hnangv naaic, before revival naaic mv zeiz mbenc koi wuic. Before revival naaic mbuo dengv bieiv mienh zuqc gengh daux gaux, daux gaux, daux gaux Tin-Hungh zoux gong bun mbuo mienh haih duqv ndo wuov zieqv duqv ganh leih go Tin-Hungh. Aeqv, cingx Tin-Hungh mbenc ziangx hnyouv mbuo cingx daaih ndo wuov zunh doz mienh yaac muangx, yaac mbuoqc nyungc. Hnangv naaic, se gorngv deix taux revival nyei jauv, mbuo buatc ndo wuov Ni^naa^we nyei jauv benx nyungc zeiv. Liuz jiex daaih, qiemx zuqc Tin-Hungh oc. Mbuo buatc yiem ndo wuov Gong-Zoh sou 13 zaang da'nyeic yiemc caux 14 zaang 23 yiemc. An^ti^okc jiu-baang, An^ti^okc jiu-baang ninh mbuo buatc Saulo, Baulo goiv hnyouv daaih sienx longx Tin-Hungh. Liuz aeqv, buatc Baulo fai wuov norm ziangh hoc caux heuc Saulo. Saulo maaih hnyouv, jorm hnyouv oix mingh zunh kuv fienx dorh Janx sienx kaux Tin-Hungh, mingh cuotv guoqv mingh zoux Tin-Hungh gong. Mv baac ninh mbuo oix zuqc dingc hnyouv gorngv za'gengh benx Tin-Hungh nyei za'eix fai nyei. Gengh benx Tin-Hungh za'eix, yaac wuov gengh yiem Tin-Hungh daaih. Weic zuqc Saulo siang goiv hnyouv, ninh gengh borqc jiu-baang, dorh jiu-baang mienh mingh wuonx loh. Ih zanc ninh goiv hnyouv daaih, ninh maaih hnyouv mingh zunh kuv fienx. Mbuo hiuv dingc gorngv dauh naaic Tin-Hungh ginv ninh daaih, Tin-Hungh gengh longc ninh. Naaiv jiu-baang mienh gox gapv zunv daux gaux, zei tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo haih dingc duqv horpc. Hnangv naaic, fasting yiem naaiv mbuo buatc gengh buatc longc jienv haic, fungx yietc dauh missionary cuotv guoqv mingh zunh kuv fienx, za'gengh oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh ginv ninh. Za'gengh hiuv dingc gorngv ninh gengh ndo wuov jorm hnyouv zoux Tin-Hungh gong. Mv zeiz guaih seix mangc fai gengh muangx ninh gorngv ninh oix mingh, mbuo fungx mingh. Mv zeiz hnangv nor. Mangc ninh nyei zingh nyeic maaih aqv, benx ndo wuov missionary nyei zingh nyeic aqv. Liuz aengx buatc ninh gengh jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh aqv. Ninh gengh maaih ndo wuov hnyouv oix dorh mienh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh aqv. Liuz aqv, nzunc hnoi jiu-baang mienh gox aengx daux gaux mangc gaax Tin-Hungh gengh yiem Tin-Hungh daaih fai. Liuz juangc jienv daux gaux zei maiv nyanc haaix nyungc, zoux bieiv nyei mienh zei maiv nyanc haaix nyungc liuz aqv, setv mueiz gengh hiuv dingc liuz aqv, dorh Saulo caux Mbaa^naa^mbatc daaih, i dauh daaih maan jienv buoz daux gaux orn ninh benx missionary fungx cuotv. Hnangv nor, ndo wuov za'gengh longc jienv nyei. Hnangv naaic, yiem 14 zaang yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo za'gengh duqv ndo wuov fungx, maaih mienh goiv hnyouv sienx kaux Baulo mingh liuz, zunh kuv fienx liuz, maaih mienh goiv hnyouv sienx kaux Tin-Hungh camv, qiemx zuqc oix zuqc aengx mingh nzunc. Ninh mbuo aengx tengx jienv gapv hnyouv daaih daux gaux. Mangc gaax, fungx Saulo cuotv mingh, caux Mbaa^naa^mbatc mbuo cuotv mingh. dorh mv deix sienx nyei mienh, aengx daux gaux weic mv deix sienx nyei mienh, bun ninh mbuo sienx fim wuonv, bun ninh mbuo mv zuqc ging-borqc, bun ninh mbuo haih souv duqv wuonv zuqc ging-borqc nyei jauv, haih hingh jiex. Hnangv naaic maaih zei nyei jauv se hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv zoux tong leiz. Naaiv se zien zei, zuqc maaih hnangv naaic. Ih jaax hnoi mbuo jiu-baang mv njaaux taux zei, mv maaih zei nyei jauv, weic zuqc mv maaih hnyouv longc jienv fai? Cingx daaih mv maaih zei fai? Zoux hnyouv mv maaih zei, se weic zuqc mbuo gauh camv nor se weic zuqc mbuo hnangv Janx-Taiv waac gorngv ไม่เอาจริงเอาจัง waac. Maiv jorm hnyouv, maiv jorm hnyouv, maiv wuov longc haaix nyungc ziangh zien, maiv zoux haaix nyungc ziangh zien, zoux jienv mingh routine mingh hnangv liuz, mbuo gorngv nyei, mbuo gorngv camv nyungc, mbuo nzauh heix naaiv nyei, mv baac mv zeiz dorh daaih benx spiritual man, spiritual leader, dongh wuov gengh oix zuqc daux gaux, oix zuqc zei, maiv nyanc nyungc, tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo mv maaih norm eix aqv. Mbuo maaih la'nyauv nyei hnyouv daaih, mbuo mingh lorz ganh nyungc daaih div, mingh wuov mingh naaiv fai mingh wuov, coux ganh nyungc daaih div aqv, mv caux mv jiu tong lorz Tin-Hungh. ปัญหา hnangv naaic. Mv jorm hnyouv za'gengh lorz Tin-Hungh daux gaux liuz, mv jorm hnyouv za'gengh ndau wuov, hnangv mbuo buatc yiem Ging-Sou nor. Aeqv, ih zanc se daaih dau gorngv zoux hnyouv ih zanc maiv zei se hnangv nor. Hnangv nor nyungc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo wuov haih duqv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh gong longc jienv. Hnangv wuov zunh kuv fienx longc jienv hnangv, wuov An^ti^okc jiu-baang, baac zunh kuv fienx longc jienv, fungx missionary longc jienv, zuqc juangc jienv dengv taux zuqc haengh douh nyei gong, zei maiv nyanc haaix nyungc. Liuz buatc Tin-Hungh longc, wuov Saulo caux Mbaa^naa^mbatc orn ninh mbuo za'gengh fungx cuotv hnangv nor, benx longc jienv taux Tin-Hungh nyei gong nyei jauv, se maaih zei nyei jauv. Mbuo aengx daaih mangc gaax Faa^li^si ni, Faa^li^si zei hnangv nor zei. Jangx mbuo duqv mangc zien nyei zei mi'aqv, se ndau wuov hnangv nyungc zeiv dongh gorngv jiex daaih nor, zien nyei zei. Baac naaiv mangc taux Faa^li^si nyei zei. Ziouv Yesu gorngv yiem ndau wuov Matv^taai da'6 zaang, dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih. Yesu yiem mbong zunh doz wuov, 16 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv-kouv wuov, oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo zei maiv nyanc, maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Naaiv se Ziouv Yesu njaaux zei nyei jauv. Yiem wuov ninh yiem mbong daux gaux, zunh doz nyei waac, bieqc kang se njaaux taux zei nyei jauv. Gorngv heuc mbuo mv dungx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei Faa^li^si mienh. Faa^li^si mienh zoux zei nyei jauv nyei, mv baac ninh mbuo zoux zei nyei jauv weic lorz mengh dauh. Oix hinc gorngv, O, yie hnamv haic Tin-Hungh, yie jorm hnyouv haic caux Tin-Hungh jiu tong. Yie naaiv aqv, daux gaux yietc hnoi biaa nzunc naaiv. Yie naaiv aqv, gengh daux gaux siangx zei maiv nyanc hnyungv nyei. Ih zanc naaiv yaac mangc mbuo buatc yie hmien nzauh nzauh naaiv hnyouv sie zei aqv. Zoux hnyungv zoux daaih weic saaix bun mienh ceng hnangv aqv. Zoux longc mienh mueic, zoux longc mienh taaih, zoux longc mienh ceng. Nor ndau wuov naaiv benx, cingx daaih gorngv benx beih zaqc hnyouv njuotv. Beih zaqc hnyouv njuotv. zorng beih bun mienh mangc hnangv. Show off gorngv yie zei maiv nyanc haaix nyungc hnangv nor. Yaac mbuox mienh caux jienv, yie zei yietc hnoi biaa nzunc, yie ih hnoi yaac zei jienv naaiv, zoux hmien bun mienh buatc caux jienv gorngv zoux kouv kouv hnangv nor. Naaiv nyungc zei naaiv aqv, ndau wuov benx jaav nyei zei. Mv zeiz maaih hnyouv jiu tong caux Tin-Hungh, mv zeiz buatc Tin-Hungh gong longc jienv. Liuz se gan leiz, gan leiz, gan beih zaangc nyei leiz hnangv. Hnangv naaic se ninh mbuo zei maac nyei. Maiv daan zei hnangv, zoux haengc mienh nyei jauv. Yie ih hnoi yie fongc horc ziepc gouv yietc gouv, ndau wuov baeqc citv ziepc norm, ziepc kuaaiv normh, yie zorqv yietc kuaaiv bun Tin-Hungh. Zoux duqv munc ndongc naaic aqv, liemh baeqc citv zungv fongc horc ziepc gouv yietc gouv. Hnangv nor, korv-biautc fov, mbuo heuc korv-biautc fov, baeqc citv, mbuo heuc korv-citv. Ganh nyungc oc, mv zeiz. Yienh si yaac fih hnangv nyei, yienh si gaeqv yienh si daaih fongc horc ziepc gouv gouv, saauv yienh si, saauv saauv ziepc diuh bun diuh Tin-Hungh, fongc horc ziepc gouv gouv. Baac Yesu gorngv, meih mbuo hnangv naaic zoux yienh si liuz aqv, ndau wuov meih mbuo mingh louc wuov, da'dingc doix fov, cuotv wuom mv baac meih mbuo naqv yietc dauh ndau wuov, haaix nyungc nor, lorh torh njiec mbuo nyei jaang. Da'eix zoux muonc nyei jauv daaih bun mienh ceng, mv baac hlo nyei zuiz naaic yiem hnyouv gu'nyuoz buangv nzengc. Maaih hnyouv zimh jienv Yesu mingh, mangc gaax Yesu zoux dorngc hnyouv oix zorqv Yesu daix. Orqv ndongc naaic aqv. Mv baac da'eix cuotv leiz daaih bun mienh muonz nyei, mbuo nyanc hnaangx mv nzaaux buoz, ei mbuo nyei leiz la'haaix. Aeqv, zorqv beih zaangc nyei jauv daaih zoux, zei nyei jauv daaih longc hmien longc mueic, mv baac gu'nyuoz hnyouv buangv nzengc nouz mienh, qiex jiez mienh, nzorng mienh, liuz aeqv, ndau wuov mueic jieqv mienh. M'deix naaic mv gunv taux, baac zien-zien m'deix naaic benx hlo nyei jauv haih dorh mbuo mingh zoux domh sic nyei nyei. Mbuo nouz dauh mienh, mbuo mbuox mv duqv ninh, mbuo dorh ninh mingh gorngv wuov gorngv naaiv, caux wuov dauh yaac gorngv waac-huv, caux dauh yaac gorngv waac-huv, lorz doic daaih caux jienv mbuo nzorng ninh. Aeqv, mv baac muonc gorngv muonc faix-fiuv nyei leiz. Aqv, dongh wuov haih dorh mbuo mingh daix mienh, haih dorh mbuo mingh hoic mienh, dorh mbuo mingh zoux doqc bun mienh naaic, yiem gu'nyuoz hnyouv benx zuiz nyei gorn-ndoqv, zuiz nyei nzungh naaic mv kangv zorqv cuotv. Naaiv nyungc aqv, cingx daaih benx beih zaqc hnyouv njuotv, zoux hmien nzauh, zei maiv nyanc haaix nyungc, mv baac zien-zien gu'nyuoz hnyouv buangv nzengc zuiz nyei. Hnangv naaic cingx daaih Ziouv Yesu se gorngv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Liuz aeqv, cingx daaih benx jaav nyei zei, benx jaav nyei zei. Tin-Hungh gorngv, yie maiv longc naaiv nyungc mienh nyei daux gaux waac, yie mv muangx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zoux sic bun cing gorngv ninh mbuo hnamv yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih go yie. Nzuih baengx gorngv hnamv yie, hinc gorngv hnamv yie, mv baac hnyouv leih go yie. Tin-Hungh cingx daaih gorngv, yie mv longc deix. Liuz aeqv, Ziouv Yesu cingx beiv gorngv, loz-leiz caux siang-leiz naaic mv haih horpc. Loz-leiz caux siang-leiz mv haih horpc. Loz-leiz aqv hnangv nor, loz-leiz aqv hnangv Faa^li^si nor, dorh nzaangc dorh wuov leiz daaih gorngv jienv gorqv, mv baac maiv gunv taux gu'nyuoz hnyouv, bun Singx Lingh dorh mbuo maaih suonc hnyouv, maaih zieqv duqv, hnoi-hnoi zieqv duqv gorngv mbuo zuqc faix fim, maiv dungx ndau wuov zoux dorngc Tin-Hungh, zuqc yangh horpc Tin-Hungh nyei leiz, tov Singx Lingh dorh yie hnoi jiex hnoi yiem duqv horpc Tin-Hungh naaic, siang-leiz. Kaux Singx Lingh dorh mbuo ndorm muonz nyei maengc yangh duqv horpc Tin-Hungh. Loz-leiz aqv, jienv gan nzaangc, mv baac gu'nyuoz hnyouv mv gunv. Da'faanh mienh mv buatc nor, yie zoux duqv nyei. Weic zuqc mbuo wuov gunv nzaangc nyei jauv, gunv leiz nyei jauv hnangv. Ninh mbuo heuc legalist, se gunv taux gan duqv horpc nzaangc nyei jauv, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic mv gunv taux. Naaic loz-leiz. Mv baac siang-leiz aqv, dongh Ziouv Yesu njaaux nyei leiz naaiv, mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh. Aeqv, mbuo maiv qaqv gan Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zieqv duqv zuiz. Liuz bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz daaih kaux Singx Lingh hnoi-hnoi yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz tengx mbuo maaih qaqv haih zoux horpc Tin-Hungh. Mv zuqc gorngv nzaangc hnangv haaix gorngv. Mbuo ganh caux Tin-Hungh jiu tong daaih, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh mv oix, yie oix simv jienv. Liuz naaiv Tin-Hungh a'hneiv bun yie zoux, yie ei jienv zoux. Yie zanc-zanc jangx jienv gorngv, mv zeiz mienh mangc, mv baac Tin-Hungh mangc yie. Hnangv naaic naaic mbuo siang-leiz naaic aqv benx nduov wuov, zoi yungz daaih maaih siang-ziangh maengc, maaih Singx Lingh dorh nyei. Loz-leiz aqv, nduov wuov gan nzaangc nyei leiz, zoux beih nyei leiz, zorng duqv beih longx aqv, nduov wuov bun mienh buatc aqv, duqv aqv. Mv baac gu'nyuoz hnyouv ndorm muonz mbuo caux Tin-Hungh horpc mv horpc naaic mbuo mv gunv. Naaiv loz-leiz. Loz-leiz caux siang-leiz se daaih mv haih zorpc doic. Yesu se gorngv waac-beiv benx nyungc zeiv dau deix mienh dongh daaih naaic Yesu naaiv gorngv, Zoux hnyungv meih nyei sai-gorx mv zei, yie mbuo sai-gorx zei, caux Faa^li^si zei. Faa^li^si naaic ninh zoux tong leiz hnangv. Naaiv benx loz-leiz. Yie mbuo gengh ndorm muonz nyei maengc gengh bungx nqoi nyei, ei Singx Lingh dorh. Yie mbuo gengh maaih dorngx qiemx zuqc zei, yie mbuo zei. Mv baac nduov za'gengh nduov wuov, mv maaih dorngx qiemx zuqc zei, mbuo yaac mv zuqc zoux beih zaangc bun mienh mangc hnangv nor. Aeqv, cingx daaih i nyungc leiz mv haih zorpc doic hnangv dorh siang-ndie mingh mbiev loz-lui nor. Mv haih zorpc doic. Yesu nyei cing gorngv taux siang-ziangh maengc nyei jauv, Faa^li^si longc wuov lorh nyei jauv, i nyungc naaic mv haih zorpc doic nyei. Hnangv naaic jiex daaih mbuo mangc taux Yesu aengx beiv nyungc, beiv taux siang-a'ngunc diuv maiv haih dorh mingh dapv loz-mbuoqc. Naaiv se benx wuov a'ngunc diuv nyei mbuoqc oc, ndopv-mbuoqc wuov. Ninh mbuo dorh ba'gi yungh daaih, wuov nyei yietc dauh ba'gi yungh daaih, hnangv nor zorqv ninh orv cuotv mingh mbienv ndopv daaih, hnangv nor zoux mv bei duqv daaih dapv a'ngunc diuv, siou jienv hnangv nor. Mv baac maaih deix loz mingh, ninh jiez gorn nduov wuov waaic jienv mingh aqv. Diuv dapc jienv ninh, ninh waaic jienv mingh. Naaiv gorngv mbuo duqv siang-a'ngunc diuv daaih nor, mbuo ziouc oix zuqc nduov wuov, oix zuqc haih hiuv duqv gorngv mbuo mv dungx mingh dapv loz-mbuoqc nyei. Dapv jienv naaiv hitv dangh waaic mingh naaiv korv-fiqv haic nyei. Dangh mbaaix tong mingh aeqv, korv-fiqv haic. Hnangv naaic se gorngv maiv haaix dauh zorqv siang-a'ngunc diuv dapv loz-ndopv-mbuoqc. Dapv nor, diuv nyei qiex zungx, mbuoqc ziouc mbaaix aqv. Mbuoqc huv nzengc, diuv yaac cuotv nzengc aqv. Siang-diuv oix zuqc dapv siang-a'ngunc mbuoqc. Hnangv naaic, liemh diuv liemh mbuoqc cingx daaih maiv haih waaic. Gorngv taux bun mbuo hiuv taux gorngv gan apv eix nyei mienh, dongh wuov maiv gunv ninh ndongc haaix jienv, gorngv wuov dauh, gorngv wuov dauh mv horpc, gorngv wuov dauh mv horpc, mv baac ninh ganh zungv nduov wuov nyei hnyouv zungv maiv maaih hnangv naaic. Ninh ganh nyei hnyouv zungv maiv haih gan Tin-Hungh ndongc naaic longx. Aqv, ninh liepc lingc bun mienh zoux wuov zoux naaiv naaic, Dongh naaiv nyungc mienh aeqv, benx loz-leiz nyei mienh niaa, maiv siang ziangh maengc nyei mienh. Hnangv nor naaic zorpc caux nduov wuov, mbuo dorh ninh nyei jauv daaih longc taux mbuo siang ziangh maengc naaic mv duqv. Mbuo siang ziangh maengc nor, mbuo gengh zien nyei ndau muonz mbuo ziangh naaiv haaix, Ging-Sou naaiv haaix mbuox mbuo, mbuo gengh tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo hnangv wuov ziangh. Aeqv, mbuo gengh nduov wuov gorngv haaix nyungc naaic mbuo gengh benx hnangv wuov. Liuz nzunc hnoi mbuo nyei waac naaic maaih hniev-soux. Aeqv, mbuo gorngv nyei jauv naaic bun mienh gengh buatc zien. Aeqv, mv zeiz zien beih hnangv, zien liemh gu'nyuoz caux jienv. Naaiv nyungc aeqv, cingx daaih haih yiem duqv lauh, cingx daaih maaih lamh longc. Liuz cingx daaih maiv waaic. Gorngv mbuo yietc zungv benx beih zaqc hnyouv nzuotv nyei mienh nzengc, naaiv gengh aqc haic. Hnangv naaic jiu-baang benx Tin-Hungh nyei siang-guoqv. Jiu-baang mienh benx Tin-Hungh siang-guoqv nyei mienh cingx daaih mv haih bingx zorpc caux Faa^li^si nyei jauv. Hnangv nor, weic zuqc Faa^li^si naaic ninh gan leiz hnangv, gan nzaangc hnangv, ninh hnyouv mv maaih. Mbuo siang ziangh maengc nyei mienh mbuo gengh tiuv mbuo nyei hnyouv daaih puix Tin-Hungh, liemh hnyouv, liemh buonv-sin, liemh zoux nyei sic zien nzengc. Hnangv naaic se daaih gorngv i diuc jauv naaic maiv haih zorpc doic. I diuc jauv naaic maiv haih zorpc doic, yaac maiv haih yiem mv njiec. Hnangv nor, cingx daaih mbuo duqv buatc taux gorngv Baulo nyei ziangh hoc, Baulo njaaux mbuo yiem Gaa^laa^tie Sou gorngv, Yiutai Mienh gengh borqc jiu-baang. Yiutai Mienh aeqv, benx Faa^li^si wuov jauv. Oix buatc sienx nyei mienh aeqv, longc ninh mbuo Yiutai nyei leiz. Mv baac Baulo mingh zunh kuv fienx bun Janx. Janx maiv zeiz Yiutai Mienh. Janx goiv hnyouv sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo ndorm muonz ninh mbuo kaux Singx Lingh dorh ninh mbuo ndorm muonz nyei maengc. Mv baac nduov wuov Yiutai Mienh zunc jienv mingh coqv lunc. Mueic jieqv, Baulo zunh nyei kuv fienx bun mienh Janx sienx kaux Tin-Hungh, aapv ninh mbuo zoux ei ninh mbuo leiz, mbuo zuqc jiex gaatv oc, mbuo zuqc hnangv yie mbuo nor zei oc, mbuo nyanc hnaangx zuqc nzaaux buoz oc. Dorh deix leiz mingh aapv ninh mbuo longc, ninh mbuo mv longc aqv. Hnangv nor, gengh borqc coqv mienh lunc daaih zorqv Baulo wuonc loh. Gorngv Baulo naaic benx faanv lunc lungh ndiev nyei mienh. Naaiv yietc zungv benx Yiutai Mienh dongh wuov sienx Ging-Sou nyei, hnangv Faa^li^si nor. I jauv se daaih yiem mv njiec. Wuov jiu-baang yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo maaih nyungc mienh nor, aqc duqv caux jienv yiem njiec. Weic zuqc ninh oix buatc wuov dauh meih oix zuqc hnangv naaiv longx, oix zuqc hnangv wuov longx, oix zuqc hnangv wuov longx, dauh mv puix zoux wuov, dauh mv puix zoux hnyungv, mv baac ninh ganh nor ninh mv gunv ninh ganh nyei aqv. Zoux hnyungv yaac zoux duqv nyei. Hnangv nor naaic, hnangv nyungc naaiv haih coux bun mbuo lunc, weic zuqc ninh mv yiem dingc, ninh haih mingh coqv dauh, coqv dauh, coqv dauh, haih zoux bun lunc hnangv nyei. Hnangv naaic, cingx daaih gorngv maaih nor, mbuo haih zuqc goiv hnyouv daaih benx siang-a'ngunc diuv nzengc. Aamen fai? Aamen. Dapv duqv siang-mbuoqc, caux duqv siang-mbuoqc njiec hnangv nor. Aeqv, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Liuz bun mbuo hnangv nor, liuz, nduov wuov, Yesu dau yietc norm dorngx, yaac tov dongh norm ziangh hoc porv mengh bun mbuo. Yesu dau deix mienh gorngv, siang-laangh corc yiem jienv nyei cing-jaa yinh nyei ziangh hoc, kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Zungv maiv haih. Mv baac hnoi-nyieqc taux, siang-laangh zuqc dorh mingh aqv. Taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. Nduov wuov, Yesu dau mv deix mienh dongh daaih naaic naaiv, gorngv taux siang-laangh nyei jauv, gorngv taux cing-jaa yinh nyei jauv. Cing-jaa yinh naaiv benx a'hneiv orn-lorqc nyei yinh, benx houc nyei yinh, benx nauc nyitc nyei yinh. Aeqv, siang-laangh yietv bieqc daaih naaic, nduov wuov, mbuo yietc zungv a'hneiv. Siang-mbuangz bieqc daaih mbuo yietc zungv a'hneiv. Haeqv benx nzueic nyei fangx, dongh wuov yietc zungv oix zuqc hinc hmien mueic daaih caux jienv a'hneiv nyei, benx nzueic nyei ziangh hoc, benx njiec nyei ziangh hoc. Mv maaih haaix dauh zei, zei naaic hnangv jangx mbuo gorngv nor, maaih dorngx nzauh, maaih dorngx kouv, maaih dorngx wuov gengh oix zuqc longc ziangh hoc mv nyanc hnaangx, mbuo zei. Mv baac se gorngv wuov a'hneiv nyei ziangh hoc naaic maaih haaix dauh zei mv nyanc hnyouv? Haaix dauh se mbenc jienv ga'sie mingh nyanc hnaangx nor, mbuo zeiz haac cingx jaax yinh. Hnangv nor nyei, maiv haaix dauh gorngv, Yie ih hnoi daaih naaiv zei oc, mbuo nyanc zoux cingx jaax naaiv nzauh nzauh, daux gaux zei mv nyanc haaix nyungc nor, maiv haaix dauh zoux naaic nyei. Ziouv Yesu gorngv naaiv, baac maaih norm hnoi nor siang-laangh zuqc zorqv mingh, zuqc hnoi mbuo zei. Ziouv Yesu gorngv naaiv gorngv taux ninh ganh, jiu-baang se benx siang-mbuangz. Maaih norm hnoi nduov wuov, Ziouv Yesu caux nduov wuov jiu-baang oix buangh doic hnangv zoux cing-jaa yinh nor. Mv baac ih zanc naaiv Yesu yiem jienv baamh gen caux jienv ninh sai-gorx mbuo nyei. Naaiv aeqv, benx a'hneiv nyei ziangh hoc. Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo yiem nor muonz jiu tong naaiv benx a'hneiv nyei ziangh hoc, maiv zuqc zei nyei. Aqv, taux Ziouv Yesu zuqc zorqv mingh, se eix leiz se ninh mbuo dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax, Yesu leih nqoi ninh mbuo faaux tin-dorngh mingh nyei ziangh hoc aqv, sai-gorx mbuo maaih jauv oix zuqc zei aqv. Yesu mienh maaih jauv oix zuqc zei aqv. Nzunc hnoi mbuo maaih dorngx oix zuqc jouh Tin-Hungh daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem naaiv baamh gen. Mbuo maaih dorngx buonc hnyouv nyei jauv dongh wuov qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo. Aeqv, mbuo maaih daux gaux, dengv Yesu nyei mbuox daux gaux taux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv norm ziangh hoc mbuo maaih zei nyei jauv. Cuotv liuz naaic yaac zei weic zuov siang-laangh daaih da'nyeic nzunc. Ging hnyouv zuov siang-laangh daaih. Naaiv aqv, qiemx zuqc oix zuqc maaih zei. Hnangv ndorm mbuo hoqc Laauc Yaangh Sou nor, ndaangc Yesu oix daaih naaic maaih doix-dekc Giduc, maaih domh hieh youz wuov dauh cuotv daaih, maaih Antichrist cuotv daaih, gunv lungh ndiev, maaih lingc maaih hatc maaz, zoux bun mbuo zuqc kouv. Maaih deix zuqc wuonx loh, maaih deix zuqc nduov wuov daix laaix sienx fim nyei jauv. Aeqv, mbuo maaih dorngx nduov wuov oix zuqc doix-dekc caux Antichrist nyei leiz. Ninh mv daan ninh ganh hnangv, ninh aengx mv baac gorngv waac hnangv jiu-hungh nor. Ni, maaih i dauh hieh ga'naaiv oix daaih hoic mbuo sienx nyei mienh. Da'yietv dauh aqv, doix-dekc Giduc wuov dauh, maaih hatc maaz maaih lingc daaih hoic mbuo jiu-baang. Da'nyeic dauh, njaaux jaav leiz nyei mienh, daaih njaaux mbuo cou, mv gan Ging-Sou, ki Tin-Hungh. Nzunc hnoi haaix dauh maiv eix, haaix dauh mv longc ninh nyei, nduov wuov, juqv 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 norm lekc hietv mbuo nyei buonv-sin, mv caux mbuo maaiz, mv bun mbuo maaiz maaic, bieqc hei ninh mbuo mv maaic ga'naaiv bun mbuo. Mbuo mv maaih ninh mbuo wuov nyungc credit card longc, ninh mbuo maaiz ga'naaiv mv duqv. Mbuo mv maaih ninh mbuo nyei chip yiem mbuo nyei sin juqv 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 wuov, maaiz ga'naaiv mv duqv. Aeqv, hnangv nor naaic mbuo kouv nyei. Taux wuov norm hnoi naaic aqv, mbuo dauh dauh oix mbuox gorngv, Tov Yesu daaih, weic zuqc yie mbuo gengh kouv haic. Tov Yesu daaih hingh jiex deix Antichrist nyei qaqv nyei lingc, yie mbuo kouv haic. Aeqv, taux norm ziangh hoc mbuo dauh dauh zei. Mbuo oix zuqc zei aqv. Naaiv siang-laangh zuqc zorqv mingh, aeqv, mbuo zuov taux ninh nzuonx nyei ziangh hoc, mbuo maaih dorngx nzauh zungv oix zuqc zei. Aeqv, ih zanc horpc zuqc zei aqv. Zei. Maaih mienh gorngv taux zei weic bun mbuo mienh lunx mienh da'nqaang daaih zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh. Zei weic tengx mbuo jiu-baang henv maaih qaqv zunh kuv fienx hnangv nor. Weic zuqc setv mueiz nyei hnoi fatv jienv daaih, mbuo buatc mienh gengh namx hnyouv camv jienv mingh aqv. Mbuo zuqc zeix tov Tin-Hungh aqv. Antichrist nyei mueiz mbuo duqv buatc nqaengc jienv daaih aqv. Dongh Ging-Sou gorngv taux wuov dauh yiem koiv cuotv daaih wuov dauh nyei hatc maaz wuov, nqaengc jienv daaih aqv. Laauc Yaangh Ging-Sou dongh mbuo hoqc lungh ndorm, mbuo qiemx zuqc zeix aqv. Mv haih nduov njien-njien youh-youh nyei aqv. Mbuo gengh oix zuqc jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, hoqc Ging-Sou, daux gaux caux Tin-Hungh aqv. Naaiv se zeix nyei jauv. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, bun mbuo nduov benx baeqc yaac benx horpc nyei ziangh hoc, bun mbuo duqv maaih qangx hoqc taux zeix nyei jauv yiem ih zanc mbuo buatc nyei lungh ndiev. Weic nduov bun mbuo hiuv taux gorngv yietc diuc longc jienv se nduov zeix nyei jauv paanx taux siang-laangh caux siang-mbuangz nyei jauv. Siang-laangh caux siang-mbuangz nyei jauv eix leiz se paanx taux Yesu mingh tin-dorngh liuz aeqv, ninh aengx oix njiec daaih. Mbuo dauh dauh dongh zuov ninh nyei ziangh hoc maaih dorngx za'gengh oix zuqc kaux ninh, dongh ninh aav lamh daaih nyei ziangh hoc, weic zuqc maaih ging-borqc nyei jauv, maaih lungh ndiev lunc nyei jauv camv jienv daaih. Mbuo za'gengh zuqc kaux Tin-Hungh weic bun mbuo haih maaih noic zaangv longx nyei mbuo sienx fim liuz, mbuo haih duqv njoux nyei. Hnangv nor, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc.